Maimma New Curriculum or Grade 6 or English or, yá óibode añárar lesson 1 or video part 2. Unit 4, lesson 1 or video part 2. Page number óibode 36. Tóile ibár mazé ki hoó sai? Exercise 3 ttu cúru. Match, lagai lagai de, the picture, sóbi gún loiyóre, with the hobbies, arzu ókkol asé de ín loi, from exercise 1, exercise 1 ottu loi, and 2, ar 2 ottu loiyóre. The first one is, ebbe foila cúrur gó, done, gorí diya giyé, for you, onolla buli. Tóile añára sai. Exercise 1 hoçé, 2 hoçé. Ibá exercise 1, ibá 2. Añára 1 ot ze word estemal goijjí ín loi, 2 mazé ze word estemal goijjí ín loi, ere nisottú exercise 3 di di ibáre furon gorí. Tóile yar mazé íte ki gorér? Mas sar. Zehón mas sar e hotálla buli go fishing hoiyóre gorí diyé ibá. Ki hoi diyé? Go fishing en hoiyóre diyé. Tóile yar mazé íte ki gorér? Bol kélar. Ibá ki bol kélar de? Basketball kélar. Tóile basketball zehón kélar, ibá honó tennis ó noó, basketball. Tóile hotálla buli añárattú ibáre ki diya foribó? Play the basketball. Play basketball en hoiyóre diyum. Play the basketball, 2 mazé diyum. 3 mazé ibá ki gorér? Beyam gorér. Tóile beyam zehón gorér, yar mazé ki diya foribó? Ibá do loiyóre diya foribó. Tóile ibáre ki hoó? Yoga buli hoó. Tóile hotálla buli añára ki diyum? 3 mazé do yoga. Do yoga. Ibá yar mazé ki kélar? 4 or mazé bol kélar. Ibáre ki bol kéla óibo? Tóile ibá ki tennis náki ar oinno dóronor kéla? Tóile bol ibá loi, dhañ ibá loiyóre kéla de ibáre tennis bol kéla buli hoó. Ki kélai? Tennis bol kélai. Tóile añára hotálla buli 4 or mazé play the tennis en hoiyóre diyum. Play tennis, play the tennis en hoi diyum. Yar mazé ibá ki gorér? Uggwá dhul bazar. Ibá uggwá dhul, dhul ibáre bazar. E hotálla buli 5 or mazé dhul bazar en hoi dile play the drums en hoi diyum. 6 or mazé, yar mazé íte ki gorér? Bek tek loiyóre ekká hainnar uzu uçér goi. Tar mani íte far uçér de. Tóile hotálla ki diyum? Go climbing. Go climbing diyum. 7 or mazé ítara ki gorér? Ítara hodún kélar, ibá ek kisimor kéla eriya. Tóile ibáre añára ki diyum? Gymnastic, ek kisimor kéla de ibáre gymnastic hoó. Tóile ibá zehón kéla óiye, tóile hotálla buli yóre añára do loiyóre estemal goijjum. Ibá honó bol kéla de illa no. Hotálla. Tóile ibár mazé ki diyum en hoilé do gymnastic yián diyum. Yar fore 8 or mazé gorér de íte ki gorér? Mani mijilim bar. Zehón mijilim bar yiánolla buli añára yar mazé ki diyum? Play the guitar. Play the guitar diyum. Tóile 1 or mazé diyum de go fishing, 2 mazé diyum de play basketball, play the basketball, 3 mazé diyum de do yoga, 4 or mazé diyum de play the tennis, 5 or mazé diyum de play the drums, 6 or mazé diyum de go climbing, 7 or mazé diyum de do gymnastic, tóile 8 or mazé diyum de ki en hoilé play the guitar. Video part 2. Tóile 4 or mazé ki hoó sai? 4 or mazé hoó de listen, fúno, to Beneya, Beneyare fúno, and Hima. Beniya hima, himaye hoódde hotáni tiyaha en tazi. Tóile tará sairó zone hoódde hotáre fúno. Talking what ase about themselves. Tarár mutallek, tarár gún, tarár nize baze, tarár mutallek kissú hotábattára what ase inore fúno. Tóile Beniya loi, Hema loi, areggúa hí loiyóre, Hema, Tiha, Tazin. Itará hoódde hotá inore fúno. Bade hoódde write down, lekó. The name of each speaker. Fottí uggúa hotá hoóiyan namoré lekó. The first one is done for you. Ebbe foóila cúrur gó onollá buli gorí diyé. En hé. Eto sai. Ki diyé father, dress uggúa diyé, engineer diyé. Tóile baf bole ki engineer. Mother loves cooking. Maye rana barare ki gore fosón gore. Ki diyé volleyball. Volleyball óile volleyball kéla. Yar fore ki diyé shopping with parents. Hoóde bazar goittó za ma babar sáñte. Music. Yar mazé gan diyé. Tóile in main main point gún diyé diya hotá. In hotá hoiyé de in tui diya. Tóile mesal baf dress engineer diyé mani, mesal añár baggó engineer en hoiyóre dilo. My father is an engineer. My mother loves cooking. I play volleyball. I usually go shopping with parents. Tóile I sometimes listen to music. Engori gori banai banai hobo. Tóile iyar mazé Tazin di, Tazin failam. Dusara nombore ki óibo sai, farmers, ailla ókkol. Tóile climbing mountains, far uçá, play the flute, baci mata, diving in the river, doriyar mazé hañsura, doriyar bútore oxygen loi fare de engori hañsura. Tóile yiánor mazé ki diyum en hoilé Tiha, speaker or nam ki diyum? Tiha re diyum. Yián nise sai. Doctor hoilé doctor, two girls hoilé duwá miyala fua, badminton hoilé badminton kéla ibá, aggúa gaita en painu. Gaita hoilé mani mijili, painu hoilé uggúa tal bazanar samana. Tóile in hattún, in hone goré de, hán hoddé óite gile Beneya hoóde ibá gorí. Tóile añára iyar mazé ki diyum? Beneya. Beneya. Beneya diyum. Foror mazé sai, doctor and teacher, doctor and mastor, two brothers, duwá bái, basketball and football, basketball kéla ar football kéla, swimming, swimming hoilé hañsura. Hañsi inore gorí. Tóile hañsi inore hone gorí? Eçé toó itará manúic hozon? Sairjon. Tóile sairjonor dóite gile ya añárattú óiye de tinzon. Ar ekzon ze eggúa baki asé íba iyót diyum. Hema. Tóile Beneya, Hema. Accá. Tóile añára iyór mazé ki diyum? Tazin. Iyór mazé ki diyum? Tiha. Iyór mazé ki diyum? Hema. Iyór mazé ki diyum? Beneya. Number 4 or mazé Beneya. Tóile number 3 r mazé ki diyum? Mani Hema diyum. Number 2 r mazé ki diyum? Tiha diyum. Number 1 ot ki diyum? Tazin. Etorón loi ibá furon goríyum. Yar fore exercise 5 or mazé hoódde, listen again, abar fúno, and complete hoódde ar furon goró the table, table goré. Hotá ehón ziín hoiyí, ottú ziín goijjé, iínoré arekká gurutto diyoré fúno, baade table uggúa diyé dé, ibáre ki goró, table goré furon goró en hoiyé. Tóile table ibáre ki gorá foribó? Furon gorá foribó. Furon goitté eçé ki diyé? Hobbies. Hobbies hoilé arzu ókkol. Who, who hoilé hon taráttu asé dé yián fusár loibó dé. Tóile añáráttu ibá hoilla gorá foribó, eçé hobbies óibo. Ekkán ekkán hobbies. Playing basketball, traveling, playing the guitar, listening to K-pop music. Iín ekkán ekkán ki hobby. Tóile iín hone goré dé híbar namgán who diyé dé part ibár uzu uzu diyum. Uzu uzu diyum. Tóile yabala añáráttu iín hone hone goré yían saá no foré, hone goré saá, ekটু uore zai. Eçé basketball and football diyé. Tóile basketball ó goillé no, tóile playing basketball. Playing basketball ibá hone kéla, en hoddé óite gile Beneya. Tóile añára ek lombore diyó ki diyum? Beneya diyum. Traveling, traveling hoilé musafiri gorá. Tóile musafiri hone goré? Musafiri hone goré sai, yar mazé asé ya. Traveling honnot asé en hoddé óite gile farmers, climbing the mountains, tóile play the flute, driving in the, eçé to musafiri gorá no de. Tóile zehón no de, ahótolla buli añára yíanottú diyum. Karon yar mazé climbing mountains asé. Yíanottú ódede musafiri gorá aiyér. Tóile ahótolla buli añára yían ki diyí? Tiyaha diyí. Tóile añára traveling ot ki diyum? Tiyaha diyum. Ekkán diyé dé playing the guitar. Tóile mijiling ba. Mijiling yían hone ba de? Yían saá no foré, playing the guitar hone goré dé? Héto guitar no dekír. Accá, piano, guitar and piano. Tóile ibá hone goré en hoddé óite gile playing the guitar, yar mazé guitar asé. Tóile tar mani ibá mijiling ba. Tóile ehótolla buli añára yar mazé aiyére ki diyum? Hema diyum. Sairor mazé ki diyum? Hema diyum. Listening to K-pop music. K-pop music hoi gan asé dé, iínoré fúna. Tóile gan iínoré hone fúne en hoilé Tazine fúne. Tóile añára ki diyum? Tazin diyum. Yá sai. Ek lomboror mazé ki diyum? Mani Beneya. Traveling or mazé ki diyum? Tiyaha. Playing the guitar or mazé ki diyum? Tóile Hema diyum. Listening to K-pop music or mazé ki diyum? Tazin diyum. Yar nise añáráre areggúa diyé dé sisor mazé listen, fúno, listen, fúno, and fill, ar furon goró, in the blanks, háli zagagunor mazé. Sai. My goal is Tazin. My blank is Tazin. Añár blank gán hoóde Tazin. Tóile yót zehón Tazin óiye, yót zehón my óiye, mazé name óibo. Tóile añára yót name diyum. My name is Tazin. I am from Lachio. Añí hoóde Lachiyottún. Lachiyottún. I am studying in grade 6 now. Añí ehón fonná forí de só kelasor mazé. My blanks are Wu Yanqing and Dou Qingying. Ar hoóde blank gún óilde Wu Yanqing loiyóre ar hoóde Dou Qingying loiyóre. Tóile Dou Qingying, Wu Yanqing, e diyan zehón faiyí ma bafor diri. My parents en hoiyóre diyum. My parents are Wu Yanqing and Dou Qingying en hoi diyum. Yar fore diyé de, I have no brother or blank. Añáttu hoóde honó báiyo nái, ar hoóde honó kiyó nái, bóino nái. Tóile añára yót or or fore sister diyum. Yar fore, I like blank to K-pop music with my friends. Añí hoóde blank gorí kiyóre, to K-pop music hoi gan asé de iínoré, with my friends, añár foijja ókkolor sáte. Tóile ki gorí de? Fúnare fosóndo gorí de. Tóile añára yót ki diyum? Listening. Tóile I like listening to K-pop music. Añí hoóde fúnare fosóndo gorí K-pop music hoóde gan iínoré with my friends, añár foijja ókkolor sáte. Yar fore diyé de on weekends, sutkir dinor mazé. I blank with my parents. Añí blank gorí añár ma bafor sáte. Tóile ki blank gorí de en hoilé Mani añár maa bafor sáte añí bazar goittó zai, en hoó fodde. Tóile añára iyót ki diyum? Go shopping. On weekends, sútkir thaimor mazé, eskul bondó táke de héilla dinor mazé, I go shopping with my parents. En hoi diyum. Yián nise añáráre areggúa bos diyé. Bos ibár mazé ki hoó sai? 7. 7 or mazé hoódde in pairs, duzon mili mili, tell hoóde hoó, each other, ezzone arekzonoré, about your family, tuáñr familyr mutallek, and hobbies, ar tuñí ki ki goittó fosóndo goró de, ílla ham horos gunor mutallek, yáni azzú gunor mutallek. Nizor uggúa forisoi dito hoódde. Tóile yá sai. Hello, my name is folana. Dot diyé de, dot dot diyé de ére zar nangan tai di. My name is Uyen, Uyen Yo, yáni Mong Mong, e torozol di. Tor mazé my parents are folana dosana. My parents are, mani Abu Talek and honó ekkán doni di. My parents are hoi nam ekkán diyum, age bafor nam diyum, bade and diyóre mar nam diyum. Ar baf óilde folana, ma óilde dosana. I like, añí fosóndo gorí, listening to K-pop music. Añí K-pop music ore fúnare fosóndo gorí. Yáni I like go climbing. Añí hoóde mura uçáre fosóndo gorí. Yátoba I like diving in the river. Añí doriyar mazé oxygen loiyóre háñsurare fosóndo gorí. Ziyán diba yían fariba. Te saidottú areggúa guang diyé, Hi, I'm folana. E torozol loiyóre yó hoó zaibo en hoódde. Añí hoóde folana. I am mani shocking. Añí hoóde shocking. My father is Chonai. Añár baf óilde hoóde hí? Chonai. He is an engine driver. Híte uggúa hoóde engine gari solai. I like, añí fosóndo gorí, mani driving. Honó ekkán solare fosóndo gorí. E torozolor hotá ibá ki gorí hoiyum.